Цхьана гӀазоте аравелла кхо накъост хилла аьлла. И кхоъ и гӀазот де заман чохь цхьатерра лаза а вина, Ӏуьллуш ву уьш лаьттахь. Вай медбрат олий, оцу асхьабаш юкъахь хилла лазийна таг, дӀавоьхкуш, цунна чов хьош, кхидерг деш волу таг, хьан тӀевеача, царах кхааннах цхьанна тӀевеача, шен корта хьала а таьӀина, дӀахьаьжна, шен Ӏуьллуш волу ши ваша гира боху цунна, шен бусалба ши ваша гира боху цунна, лазийна, ша санна лазийна Ӏуьллуш. Хи хьа а, шен бете кховдийча, хӀан-хӀа, элира боху цо. И до Ӏуьллуш волу сан вешин тӀе хьо иза, элира боху цо. Хьалаиккхина, оцу цо бохуш волчунна дӀа тӀевеача, и тӀекхаьчча вале, велла карийра боху цунна иза. ХӀан-хӀа. Цунна тӀекхаьчча, оцу шолгӀачо элира боху, корта хьала а таьӀина, до кхоалгӀачунна ло, элира боху. КхоалгӀачунна тӀекхаьчча вале, велла и важа. Юханехьа шолгӀачунна тӀе хьавода, иза юхавале, иза дӀаваьлла, дуьххьарлечунна тӀе вахча, иза велла дӀавелла. Леш бу уьш, ле заман чохь дег легаш дакъалой хи хьашт хуьлу олу кхинца. И шен оццул чӀогӀа ша ле заман чохь а, и шена мала а мелла, ша хьалхавер ву-кх, и дониг лийр ву-кх ша и молчу моментехь аьлла. И дага а деана, и шен вешига малийтахьа иза дуьххьара аьлла. Мел чӀогӀа хьалаьцна цара и куц: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Оццул чӀогӀа пайхамарий сахьабашкахь оццул чӀогӀа хилла и куцаш. Хила сецвала хӀума дац, хӀунда аьлча пайхамарий школа ю иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар ша шен дахарций гойтуш хилла иза. ТӀаккха цундела цара иза хаза нехан санна цуьнгара дика хьа а эцна, лелош хилла. Цу тӀехь дерза до вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.